da·alni gisepo news-rango aganatanirangko knasuenganakon ia Warisorako close ka·aha. Sakantikon rimchaksotaenga ia gitalgipa video-na. Da·aloba na·simangna mingsa koborko u·iatanikosan ra·baenga. Ian Garo Hills-o mingsingbegipa Warichorakora close ka·bebejokma, ka·bebekujama. Ia video-ni through na·simang talbate u·ie ma·sie ra·angna gita man·gen. Na·simang video-ko skip ka·gija nie ra·genchim ong·ode, talbate knae u·ie ma·sie ra·angna gita man·gen. Rimchaksoa ripengrang, ia video-na somotan ia video-ko chingni tariatengani miksonganide indake ong·a. Chinga Rickmangre, Paromgre land owners-ni Indigenous Agro Tourism Cooperative Society-ni manderangni gita chinga on·titi talataniko dakna am·enga. Somotan da·alni gisepo news-rango aganatanirangko knasuenganakon ia Warisorako close ka·aha. Baditanangko close ka·a, baditanangko open ong·a, ukoba chingade maming declare-ba ka·kujaengachim da·o dipate. Dakemina chinga land ownership-ni gitaba chinga concern ka·grikaha, salnama dipate an·chingde on·aina. Aro manderangba kusi ong·e nina re·bapaenga. Uko an·ching maina champengna, salnama hakete an·chingde on·aina ingipako dakaha. Ini gimin ian pako chinga aganatpaenga. Ka·sapae ripengrang, misunderstanding-ko ong·panabe aro chanchisretnabe, ma·sisretnabe. Jeko aganatahachim je manderangni gita, je news-ni gita aganatahachim, iakoba chinga gisik sa·dikeba aganja, miknengeba aganja. Indiba ia chingni society-ni gita chinga dingtangmancha aganatskaenga. Actually, ia Warichorade Paromgre Rickmangre village-ni under-o ong·a, songgnini under-o ong·a. Indiba songgni melimna chinga iako society dingtangmancha form ka·aha. Nokma sakgnini a·jani manderang nangdimimingna. Uni gisepo ching baksa concern ka·chengesa dakkuba mikkangchi jerangkon dakna chanchiachim dakode nambatgen ine aganatna kusi ong·bea. Aro salnama hakete chinga mai dako namgen, maja dako namgen, aro weather-ni kri chinga chingni dal·dalgipa district-ni level-ni manderang donga, tourist association-ni, tourist department-ni manderang donga. Bisong baksa concern ka·grikchenge chinga close ka·na nangode close ka·gen. Ini gimin salnama hakete chinga open chinga ka·gen, inimina da·o kusi ong·bemina aganatna kusi ong·bea. Da·o bang·a kattarangko agana sikjaengaha mo. Na·simang ia kattarangko knaemina ma·sichakgen ine chinga ka·donga. Nisoenggipa sakantiko dingtangmancha chingni society-ni gita mittelpilaniko on·na kusi ong·bea, sakantikon mittelbea.